Ya Habibi, ya Muhammad. بين عظيم من أرضك ومشارق الأرض ومغاربها، وإلى من الصديق من الويل، وإلى سيدنا أبو بكر الصديق، وإلى سيدنا عمر بن الخطاب، وإلى سيدنا عثمان بن عفان، وإلى سيدنا علي بن أبي طالب، وإلى سيدنا حسن والحسين، وإلى الإمام علي زين العابدين، وإلى الإمام حسن البصري، وإلى سر الساقط الإمام زين البغدادي، وإلى الإمام سفيان الثوري، وإلى الإمام أبو حنيفة، وإلى مالك بن أنس، وإلى محمد بن إدريس الشافعي، وإلى الإمام أحمد بن حنبل، وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي، وإلى روح الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وشيخ إبراهيم الخلوتي، وشيخ محمد سلمان البندري، وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامبين البنجري، شيخ شهاب الدين البنجري، وشيخ محمد بن عمر البنتاني، وشيخ زين الدين الصنباوي، وشيخ علي بن عبد الله البنجري، شيخ محمد سرواني عبدان باقي بن سلمان بوريا، شيخ محمد ثاني، شيخ ترمذي صالح محفوظ البنجري، وشيخ زكريا البنجري، وشيخ إسماعيل البنجري، وشيخ محمد نافس البنجري، وشيخ محمد عربي البنجري، وشيخ عبد الصمد بن الجليل البنجري، شيخ عبد الوهاب البنجري، وشيخ عبد الحميد البنجري، وشيخ شعلاني عارف البنجري، وشيخ إن العلم البنجري، شيخ سلمان جليل، الشيخ محمد زين بن عبد الغني، جميع مشايخنا، معلمينا، أستاذنا، مدرسنا، جميع آبائنا، أمهاتنا، جميع والدينا، جميع أولادنا، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى زين الدين بن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. رضينا بالله ربا، بالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه محمد. Kembali insyaallah sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu yang diwajibkan oleh Allah kita belajarnya, yaitu mengaji, menuntut ilmu usuluddin. Nang insyaallah malam ini kita sama-sama mengaji kitab Sirajul Huda di halaman 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. والسمع والبصر. والسمع artinya pendengaran. والبصر, basar artinya penglihatan. Maka hakikat keduanya, sama dan basar itu pada zat Allah Ta'ala, yaitu dua sifat wujudiyah. Dua sifat wujudiyah yang qadim, yang berdiri keduanya dengan zat Allah Ta'ala. Jadi, pendengaran dan penglihatan, hakikat keduanya ini, sama basar ini, pada zat Allah Ta'ala, ini dua sifat wujudiyah nang qadim, berdiri keduanya dengan zat. Jadi keduanya ini berdiri dengan zat Allah Ta'ala. المتعلقان بجميع الموجودات، yakni sama basar ini ta'alluq keduanya dengan sekalian barang yang maujud. Barang-barang nang ada nini nah. Lah, nang wujud nini nih, nang maujud nini nih, nang diadaakan nini nah, ngapa-ngapa haja barang nang itu. Nah, ini dihubungi, nah, ta'alluqnya nih lawan sama basar. Jadi sama basar ini ta'alluq dengan barang nang maujud, nang harus, nang wajib, nah, maujud nang wajib dan maujud nang harus. Nah, maka masuk dalam jumlah nang maujud itu segala warna dan segala suara. Warna nang apa haja, suara nang apa haja, ini masuk dalam jumlah sesuatu nang maujud, nang diadaakan. Nah, warna nang apa haja tu, suara nang apa haja nitu. Nah, berarti ini termasuk jumlah nang maujud, nang diadaakan. Dan adapun segala akwan, nah, segala akwan, segala mungkin, nah, segala akwan, dan yaitu berhimpun, bercerai, nah, bakumpul, bapisah, garak, diam, maka nang ini ngarannya sekalian itu daripada segala umur, segala amar, segala perkara. Perkara nang apa? Iktibariyah. Perkara ungkapan iktibar. Tiada ta'alluq dengan dia jua oleh sama Allah dan basarnya. Bakumpul, bapisah, nitulah, bagarak, badiam, ni garak nah. Nah, garak, ni diam kaya nih, diam, bagarak, badiam pulang, bagarak, tadiam pulang. Nah, garak, nah, garak tarus nih. Top, stop nih, ini ngarannya diam. Kita ni asalnya bakumpul kaya ini, imbah itu kena tapisah pulang. Bakumpul, bapisah. Ini umur, ini perkara iktibar ngarannya, ungkapan. Ini kada ta'alluq sama basar Allah. Bismillah. Nang ta'alluq dengan garak diam, ni garak diam, kumpul, pisah. Nah, ini nang tiga nini nah, garak, diam, kumpul, bapisah. Ini kada ta'alluq, kada ta'alluq sama basar nini. Artinya, kada dihubungi oleh sifat sama basar Allah. Karena nang dua ini tadi nang ngarannya mungkin, akwan. Nah, ini ta'alluqnya kudrat, iradat. Nah, kudrah, iradah. Nah, ini ta'alluq nang garak diam ni nih. Garak kita nih, nah ini bagarak, nah, tadiam. Nah, ini ta'alluqnya kudrah, iradah. Jadi garak diam kita itu nyata. Nyata, napa nang nyata? Nyata kudrat Allah, nyata iradat Allah. Ini nang disuruh hati kita itu marasa malihat. Paham lah? Hati nitu nah disuruh asyhadu. Nah, ini ngarannya malihat Tuhan, malihat Tuhan dengan hati, manyaksiakan af'al Tuhan. Hati nih malihat Tuhan lawan bigi mata, iktibarnya, ungkapannya malihat nang dicipta oleh Tuhan. Apa aja nang dicipta Tuhan tuh? Itu ngarannya malihat Tuhan lawan bigi mata. Bila malihat gunung, ingat Tuhan nang mencipta. Itu ngarannya malihat Tuhan lawan mata. Malihat matahari, Ingat lawan Tuhan nang mancipta, itu ngarannya malihat Tuhan lawan mata. Jadi malihat Allah lawan mata tu napa? Malihat ciptaan-ciptaannya. Ini nah, melihat kipas angin, ini malihat nang manciptaakan ini, ciptaakan angin, menciptakan geraknya, geraknya kipas angin. Ini Tuhan, hakikatnya Tuhan. Maka gerak nitu ada nang disebut tawallud, nah, ada nang disebut ittirari lawan, nah, jadi ada gerak itu nang Tuhan manjadiakan sesuatu nitu, ada nang sesuatu itu, nah, perbuatan itu kan ada perbuatan tawallud, ada perbuatan nang kada tawallud. Artinya, gerak nang itu ada nang kada diikhtiari oleh manusia. Contoh kaya masjid ini, jadi masjid ini diikhtiari, diusahai oleh manusia dengan akal dan pikir nang Allah jadikan kepada manusia. Maka manusia bikin pondasi masjid, bikin cakar ayam masjid, bikin atap masjid, bikin lampu-lampu masjid, bikin karpet masjid, bikin mihrab masjid. Ini dirancang oleh manusia, tapi hakikatnya tatap Tuhan nang manjadiakan itu. Ada jua nang dijadi nitu, jadi perbuatan itu tanpa diusahai manusia. Kaya gunung, ada leh ikhtiar usaha manusia itu kadada, tapi itu dijadikan oleh Tuhan. Nang kaya samalam contoh manusia manawak batu, batu tawakannya sot. Nang melempar manusia, tapi nang menjadikan lemparan tadi itu Tuhan. Lalu batu tadi tacabur ke sungai, gugur di banyu, ceblung. Bunyi ceblung, bunyi gugur batu tadi, itu Tuhan jua nang memperbuat. Jadi baik itu perbuatan tawallud ataupun nang kada tawallud, itu sama Tuhan nang menjadiakan. Nah, berarti segala sesuatu apapun nang disaksikan oleh mata, lah, baik itu perbuatan nang dikerjakan manusia ataupun gerak-gerik nang terjadi kepada hewan, binatang, sapi bagarak, ayam bagarak, misalnya kucing makan, yalah, kambing makan, sapi makan, kuda, macam-macam binatang, berapa spesies binatang nang diciptakan Tuhan di alam semesta ini, termasuk samut jua bagarak, itu samuaan diciptakan oleh Tuhan. Jadi bila mata kita melihat ini dicipta oleh Tuhan, berarti urang itu ngarannya malihat Tuhan lawan bigi mata. Kada melihat zatnya, kada, melihat perbuatannya. Lalu hati ini nih manyaksiakan, jadi konek tuh antara mata lawan hati. Jadi jangan nang hati ja mata kada malihat, kada mau nang kaya ini, atau mata aja malihat, hati kada manyaksiakan. Nang paling penting tu hati nang manyaksiakan. Ini nang ngarannya musyahadah. Lah, musyahadah. Nah, nya kan kajian tasawuf itu ada musyahadah, ada muraqabah. Muraqabah ni rasa diawasi oleh Allah. Nah, nang ini nah, rasa didangar sidin, rasa dilihat sidin, kita ni nah. Kalau tadi nang ini nyata kudrat sidin, nyata iradat sidin, garak diam kita ni nih. Nah, bagarak nah. Buhan pian badiaman aja, dudukan aja, nyata kudrat iradat Tuhan. Jadi nang wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah, di diri ikam itu jar Tuhan, ikam kada malihat leh aku manyataakan kudrat, aku manyataakan iradatku di diri ikam tu, nah, ikam kada malihat leh. Nah, di sini man fil hayati a'ma. Nah, siapa nang waktu hidupnya inya buta, buta tu kada malihat kudrat iradat Tuhan ni nah, nyata di dirinya. Ni siapa nang kada malihat hatinya dengan kudrat iradat Allah di dirinya, nih, siapa nang di dalam hidupnya inya buta, kada malihat kudrah iradah Allah, wa fil akhirati a'ma, ujar Tuhan, kena inya di akhirat pun akan buta jua. Wa adalla sabila, dan inya tasasat manuju Tuhan. Jadi nah, handak manuju Tuhan tu pinandui dahulu. Nyata, nyata kudrat Tuhan, nyata iradat Tuhan. Kada usah lawan urang dulu, lawan sorang. Maka ada kalu ucapan, nah, ada ucapan kalo, ada ucapan nang mana ujar Nabi, "Man arafa nafsahu," nah, faqad, sungguh inya nih, arafa rabbahu. Nah, bila urang tu kanal lawan dirinya, dirinya nang kadada baisi kudrat, dirinya nang kadada baisi iradat. Ni bila inya tu kanal diri, aku ni nih lamah, aku ni kada kawa baapa-apa, aku ni kada kawa bakahandak. Nah, amunnya aku tu nah kadada, kada kawa baapa-apa, kadada kudrat, kadada iradat, baarti nang ada kudrat, nang ada iradat, nang nyata nang itu kudratku, nang nyata kuasa lawan aku nih kudratnya Allah. Nang nyata lawan diaku nih kahandak, ini ngarannya kahandak Allah. Sadar diri nih, kenal diri nih kada kawa baapa-apa, maka sungguh faqad arafa rabbah, dia kenal akan Tuhannya. Jadi kita tu nah bila mengenal diri kita lamah, mengenal tu Tuhan nang kuat. Kita tu bila mengenal diri kita tu kada kawa, maka kenal tu Tuhan nang bersifat kawa. Bila kita tu mengenal kita ni kada bisi kahandak, maka akan manut kita, akan manut, akan manurut apa nang dikahandaki Allah. Insan yudabbir, wallah muqaddir. Manusia marancana, Allah takdirakan. Kadang keinginan kita itu lah, keinginan kita itu kadang tuh kada sesuai dengan keinginan Tuhan, maka kada jadi. Faktanya nyata kada? Banyak kada keinginan pian tuh kada tawujud? Ada nang sudah merancang, aku merancang isuk atau minggu kaina handak ka anu, ka anu, itu ngarannya maangan ngarannya. Nah, merancang minggu kaina aku handak ka anu, ka anu, ka anu, ka anu. Pas hari H-nya, kahandak kita ni handak terwujud sebenarnya, tapi Tuhan kada mahandaki itu terwujud, maka kada jadi. Itu nang nyaman nah aja dahulu. Aku ti ja bakahandak kaya ini pang, kaya ini pang, sakalinya jar kada tarjadi, napa pang? Iya am ja kita ni kada kawa baapa-apa jua, sadar haja kada kawa baapa-apa jua, tapi tatap haja taungut. Ya Allah, ini liwar si anu nitu leh, purun banar lawan aku leh. Kan kaitu tah. Kita ni bakahandak anak tu mun kawa takumpul lawan kita barataan. Sudah bakaluarga, bisi anak sudah inya. Lah, kita tu mun handak jangan tapisah lawan anak, tapi dimapang ham Tuhan nang maaturakan. Tuhan nang maaturakan. Ada nang balum inya bakaluarga, kita sudah tapisah lawan anak. Kada papa, ujar guru bahari. Lebih baik engkau menangis di waktu anakmu masih kecil, engkau titipkan anakmu itu di pondok pesantren, ketimbang ketika inya besar, engkau akan menangis. Kenapa? Karena anakmu tidak jadi anak nang saleh. Hakun waktu halus kita bapisah umur 10, 15 tahun, 12 tahun, dikirim ke pesantren, kada betamu lagi lawan anak. Jarang takumpul lawan anak, tangis ja. Mahir ini di higa awak sorang, makan dikauti, dihadapi, dimandii, disediapakan macam-macam ini dan itunya. Harau, belum lagi rasa puas kita ni maharagu anak dengan kasih sayang kita. Harus kita pindahkan anak ini untuk menjadi anak nang mandiri, anak nang dewasa, anak nang bisa berdiri sendiri tanpa harus bantuan orang tuanya. Anak ini supaya menjadi anak nang saleh, anak ini supaya menjadi anak nang salehah. Ayu ja, ujar umanya, aku rela nak ai malapas ikam. Biar ha di waktu aku nang masih sayangnya lawan ikam, aku menangis melepaskan ikam. Ketimbang kaina sudah tuha aku manangis malihat kalakuan ikam nang kada saleh. Biar haja waktu kakanakan ni kita manangis, tapisah anak kada papa. Tapi sudah tuhanya, nah, inya membikin kita menangis bahagia. Kenapa? Dia menjadi anak nang baik, dia menjadi anak nang saleh, dia menjadi anak nang sukses. Ini nang penting lawan di kita. Amun sudah jua kita bausaha nang kaini, kada jadi jua, wallahu a'lam, sarahakan lawan Tuhan. Apa ngalihnya? Kadada sulit sebenarnya bagi orang nang mengenal Tuhan. Kalau inya kada mengenal Tuhan, jauh hatinya tu lawan Tuhan. Pendeknya, walaupun harta balimbung urang nitu, sugih urang nitu, guring di atas duit, tahu lah guring di atas duit banyak tu kada menjanjikan bahagia. Nang menjanjikan bahagia itu adalah orang nang ingat lawan pencipta duit. Siapa nang menjadikan duit? Allah. Kalau urang tu dekat lawan Allah, kada mau. Biar duit kada banyak ha, harta kada banyak ha, tapi lawan Tuhan nang Maha Sugih kada tapisah. Ini nang maulah bahagia. Kanapa lawan Allah? Bila urang tu bahubung hati lawan Allah, kada mau galau, kada mau pusang, kada mau mauk. Kanapa? Karena inya beserta Tuhan nang abadi, Tuhan nang kekal abadi, Tuhan nang Maha Sugih, nang semua makhluknya bahajat lawan Sidin. Maka ini nang penting lawan di kita, menyertai Sidin itu, nah, hati ini tu menyerta nama Sidin, maingat Sidin. Jadi sama basar tadi sama sekali kada bahubung lawan garak, diam, kumpul, tapisah. Bapisah, bakumpul, ini sama sekali kada bahubung lawan nini. Nang ada hubungnya sama basar, sama basar Allah. Paham? Yuk kita lanjut sambil minum. Allahumma shalli ala Muhammad. Amun hayat kan sudah minggu tadi. Arti hayat tu hidup. Hidup Allah tu kada ta'alluq ka mana-mana. Kada ada ta'alluq ka mana-mana. Kalu pang bahubung lawan manusia, lawan lawan makhluk hidup, lawan malaikat, kadada. Kadada ta'alluq ke mana-mana tu pang, karena dia esa, hidupnya Allah tu esa. Hidupnya Allah tu mukhalafah lil hawadis. Kalau hayat Allah mukhalafah lil hawadis, jangan diikir-ikirkan. Jangan dipikir-pikirakan. Kita, hidup kita beroh, hidup kita banyawa, ya kah? Hidup kita ni banapas. Ada lih hidup nang kada banapas? Adakah? Hantu ni nih, mau kada banapas ini tah. Nah, adakah hidup urang ini tu kada banyawa? Samuaan hidup manusia itu banyawa. Hidup binatang banyawa. Berarti nyawa ini, roh ini amrullah, perkara Allah, urusan Tuhan. Jangan dipadahakan roh nitu sidin, nah, ni tapuntal. Makanya bilanya kada mangaji ilmu usuluddin, mangaji sifat 20, bahaya. Napa bahayanya? Kalu kena mangaku Tuhan. Nang payahnya. Payahnya nih. Nah, maka sasat bangat. Nah, jadi nah, hudah ai, hudah yakin ngaran hayat Tuhan tu kadada ta'alluq ka mana-mana. Tik, jangan dipikirakan lagi. Mun hayat kita pang, hayat kita ni diciptakan Allah. Tuhan nang maulahakan hayat kita. Berarti hayat kita ni ulahan Tuhan. Nang ngaran ulahan sidin, tasarah sidin ai. Dilawasakan sidin kah hidup, disatumatakan sidin kah hidup, tasarah sidin. Jangan maurusi sidin. Kita diurusi, maurusi kita aja. Maksud maurusi kita nitu maranung-ranung, maingat-ingat diri ni nah. Diri nih banyak bangat baisi salah, banyak banar baisi khilaf, banyak banar baisi dosa. Nangapa dosa nitu? Ismun nitu napa? Nang ngaran dosa nitu nangapa? Nang ngaran zanbun nitu. Nang ngaran zanbun itu, nang ngaran dosa itu dinding kita malihat Tuhan. Bila badosa kada malihat lawan Tuhan, habis ai kisah. Kanapa jua aku ni kada kawa, kada kawa khusyuk ja dalam sembahyang. Satumat haja ingat Tuhan, hilang dosa tuh. Paham lah? Jadi kada usah nang, mapa aku dinya mangaji ilmu supaya kawa khusyuk. Betakun kiat, kanapa, kayapa guru jar supaya khusyuk sembahyang, supaya kawa ingat haja banyak lawan Tuhan nih dalam sembahyang. Kuncinya sebuting aja. Kanapa kita tuh kada kawa ingat lawan Tuhan di ketika kita sembahyang? Dosa. Ini nang penting lawan kita. Hasibu anfusakum, hitung-hitung dirimu tuh. Matamu nini nah, napa nang dilihat? Talingamu ni nah, napa nang didangar? Muntung ni nah, napa nang diucap? Tangan nini nah, napa nang digawi? Batis nini nah, ka mana bajalan? Parut ni nah, napa isinya? Kamaluan nang itu nah, ka mana maarahakan? Hati tu pulang, dusa hati nih. Kada kasimbahan, ini nih nang maulah dinding. Jadi nang ngaran dosa nitu dinding kita malihat Tuhan. Kada kawa malihat Tuhan karena badosa. Mun inya dosa diampuni oleh Tuhan, nangapa pang? Maka kita wajib menyediakan waktu. Makanya ujar Nabi, ada waktu bagiku yang siapa pun tidak ada menyertaiku, hanya Allah. Ada, ujar Nabi, lawan aku ini, lawan diriku ini, satu waktu nang tidak ada keluargaku, yang tidak ada orang lain, nang tidak ada sesuatu pun nang beserta aku, terkecuali aku dengan Allah aja. Kalau Nabi tu kaini, kita ni dimapa? Ada juakah kita menyediakan waktu kita nang kita tu sendirian, hanya kita dengan Tuhan? Ini penting, penting banget. Sadiaakan waktu hanya kita lawan Tuhan, mahitung-hitung dosa kita ni nah, minta ampun lawan Sidin. Jadi syarat taubat itu kada cukup ning ini aja. Kita ni betaubat lah, betaubat lawan Allah. Nih handak anu nih, handak tenang hati, handak bahagia hidup lah, handak banar. Tapi dosa bilang kada kasimbahan dosa, kadada lalu keinginan. Taubat dari dosa itu wajib hukumnya, fardu ain. Tahu leh fardu ain? Nah, fardu ain wajib atas setiap orang nang akil balig itu segera bertaubat. Segera, nah, segera bertaubat. Nah, syarat taubat nasuha satu, satu, pertama, manyasal. Dua, ampih. Stop. Nah, tiga, mencita tidak mengulang lagi perbuatan dosa itu, perbuatan salah itu. Empat, maucap minimal astagfirullah. Nih, ini dibanyaki. Ini sudah manyasal, manyasal manggawi dosa. Arti manyasal ini, kenapa menyesal ini termasuk syarat taubat? Maka Nabi kan menyebutkan an-nadam taubah. Menyesal itu adalah taubat. Seperti di dalam sebutan Al-Hajjul Arafah. Inti haji itu adalah wukuf di Arafah. Intinya orang bertaubat tuh manyasal. Tapi bukan berarti istighfar astagfirullahalazim ini kada, ini nang sabanyak-banyaknya. Karena taubat itu adalah pemberian Tuhan. Sekali lagi, ingatakan, bila kita tuh diberi kawa bertaubat, berarti ini barian Tuhan. Tahu nih barian? Barian tuh Tuhan. Maka kita ni wajib bersyukur lawan Tuhan nang memberi kita ni bertaubat. Maka bila urang itu kada bujur taubatnya, urang itu berdosa, itu dipastikan urang sarikan lawan sidin. Kenapa jar urang tuh sarikan, tetangga sarikan lawan aku, kakawanan sarikan, anak buah kada hirau lagi lawan aku, sudah tuha nang kaini. Kaluarga kada katuju lawan diaku, muaran urang lawan saurang. Bila urang tuh sarikan, muaran lawan di kita, anak muar lawan di kita, kada katuju lawan di kita, bini kada katuju lawan di kita, laki kada katuju lawan di kita, kaluarga kada katuju lawan kita, masyarakat kada katuju lawan di kita, tuh dusa. Gara-gara dusa. Rajaki pina ngalih, dahulu ja pina nyaman banar, ruhui banar rajaki, wahini ja pina sungsep. Pina kada tanu lagi. Itu dusa. Bila urang tu kada badosa, taubatnya tu ditarima oleh Allah. Duit tu datang wadah sidin. Kada sidin kada mancari duit, duit nang datang lawan sidin. Ujar si duit, "Kakanda, oh kakanda, ulun adinda nah." "Ai," ujar sidin, "nangapa ti adinda?" "Ulun nah 10 juta nah, ulun nah 100 juta nah, ulun nah 200 juta nah, ulun samiliar nah kakanda ai." "Iyakah adinda?" ujar sidin. "Napa pang ulun ni," jar. "Nang ngaran ading handak ai baparak lawan kaka tuha." Ayu. Ayu, ujar guru bahari malajari, mun nyawa nang ai jar sidin, handak duit nitu parak lawan nyawa. Dangarakan talinga bujur-bujur. Duit tu handak datang sorang lawan nyawa, diangkat dangsanak duit nitu ading. Ya neh, diulah ading. Inya bapadah, anu kakanda ai, hah, nyaman kah? Ulun disuruh, ulun diparintah, siapa nang marintah? Maulah ulun nang mamarintah untuk mendatangi pian. Hah? Maka supaya itu dapat nang apa? Taubat, banyaki istighfar, minta ampun lawan Allah. Ngini aja nah nang dibanyaki. Ngini aja dibanyaki, urang betauhid tu banyak nang ini. Karena ini pambarian Tuhan, di aku tu dijadikan kawa betaubat, berarti Tuhan ni sayang lawan di aku. Ini pambarian Tuhan, mau ni kada aku berterima kasih lawan nang mambari. Kan aneh. Lebih banyak bahadapan manusia ketimbang bahadapan Tuhan nang mambari taubat lawan diinya. Tuhan mambari taubat lawan di kita. Maka asik lawan Tuhan kalah. Itu urang nang sudah ma'rifat lawan Tuhan tadi, iya nang kaya ini panganuannya. Urang baantri mahadangi sidin, nak batamu sidin. Ni cirinya urang bataubat ditarima oleh Allah. Dusanya nitu nah diampuni oleh Tuhan. Urang nang mahadangi sidin handak batamu. Ada nang ngene bila sorang baparak urang, urang bukahan. Nang apa? Limbung dusa. Urang aja saurang datang, urang kada nyaman, taganggu, taganggu katanangan urang, bajauhan urang. Itu tandanya kada usah manyalahkan. Dasar jua nini jar. Unda datang bukahan, ngapa gurang unda ni mamakan kabun nyawa? Kada inya pang, sorang tu nang badosa. Dosamu nitu nah nang mangakibatkan manusia makhluk Allah Ta'ala marasa kada nyaman bila ikam tu ada. Lalu urang bajauhan, bajauhan, bajauhan. Jangan manyalahakan urang, sorang tu nang banyak dosa. Kada mau batobat, kada mau minta ampun. Tahu aja sudah kalakuan kita ni dilihat Tuhan, didangar Tuhan. Ya kah? Ya kah? Nah, dikatahui Tuhan, tahu ja. Tahu ja nih. Cuma tadi awalnya nini nang kadada, nang kudrat iradat ini nah. Kada tumbuh di hati sidin. Garak diamku nini nah dijadikan sidin. Kada tumbuh nini. Lalu marasa kada tapi hirau ai, marasa ai Tuhan tu malihat, marasa ai Tuhan tu mandangar, marasa ai Tuhan tu mengetahui. Cuma karena nang kudrah iradah nini kada jadi, kada nyata dalam pandangan hati sidin. Maka nang sama, basar, ilmu, nini nih, malihat Tuhan, mandangar Tuhan, mengetahui Tuhan, ni asa jauh, asa kada papa ai. Kanapa asa kada papa ai? Ini aja nang diingat. Sama basar ilmu nini Tuhan aja, malihat Tuhan, mandangar Tuhan, lah, lawan mengetahui Tuhan. Tuhan ja tahu banar jar. Tuhan melihat banar. Tuhan mendangar bangat. Itu pang, cuma kada marasa. Kada marasa kudrat iradat Allah ni nyata lawan sidin. Caka ning ini badahulu nah, kudrat iradat, kita nini kawa bagarak, nyata kudrat iradat Allah. Oh, berarti nang manggarakakan aku ni kada jauh lawan diaku. Kaitu. Oh, dimapa kita nih handak mamikirakan, mamadahakan nang kita bagarak kaya ini nah kawa nah dipadahakan jauh lih Tuhan. Hah? Hah? Maka ujar Tuhan, nah garak diam ikam tu nyata kuasaku. Garak ikam, badiam ikam, nyata, nyata, arti nyata, dilihat ulih mata hati ikam. Aku nang bakuasa. Aku ni nang manguasaakan ikam, nah, nyata kada, nah, nah. Karena ini kada tapandang oleh hati, kudrat iradat Allah ni, nah. Lalu sama basar ilmunya tu asa jauh banar. Asa jauh banar, padahal nyata jua. Kudratnya nyata, iradatnya nyata, ilmunya nyata, samanya nyata, basarnya nyata jua. Cuma ta'alluqnya haja tadi. Kalau ta'alluq kudrat iradat lawan nang mungkin, garak diam tadi, bakumpul bapisah, asanya takumpul tapisah. Ini kudrat iradat Tuhan nyata. Bagarak badiam, tapisah lih lawan di kita garak diam ini. Ha, nyata kalu ampun Tuhan sudah nah. Karena ini kada dilihat oleh mata hati, lalu ini kada kawa dirasaakan sama basar ilmu nini. Makanya ini kajian sifat tujuh ini nih, mulai kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini pang nang diudak-udak. Urang batauhid tu disuruh mamistraakan, marasaakan af'al Tuhan, mamandang af'al Tuhan, mata malihat ciptaan Tuhan, hati mamandang gawian Tuhan, mata malihat Allah, hati malihat Allah. Ini nang bujur. Lalu samuaan garak diam nyata kudrat iradat Allah. Bapandir nyata kalam Allah. Malihat nyata basar Allah. Mandangar nyata sama Allah. Mangatahui nyata ilmu Allah. Ayo, kada nyata lih ampun Tuhan barataan lawan kita nih. Sifat Tuhan tuh nyata lawan di kita nih, nih. Tapi buta hati. Napa buta hati? Dusa. Nang ini nih nang kada mau diampihi. Nang ini nih nang kada mau ditaubati. Rasa barasih haja diri. Rasa kada sing dusaan. Jadi handak maukur kita tu badusa atau kada, lihati dalam kita baibadah, wabil khusus dalam sembahyang. Mana kita banyak ingatnya lawan Tuhan atau banyak kada ingatnya kah? Bila banyak kada ingat lawan Tuhan, ngarannya dusa. Ini tadinding. Dusa itu strip, hijab, dinding malihat perbuatan Tuhan, malihat kuasa Tuhan. Kada kawa manyaksiakan Tuhan basipat ning ini, kada kawa manyaksiakan hati ini. Buta. Buta. Sakalinya mambutaakan mata hatinya, dusa. Ini nang paling penting. Balajar biar nang mulai baisukan sampai kamarianan balajar ini. Paham ai, paham ai, paham ai. Praktiknya kada ditolong oleh Tuhan. Tuhan kada menolong karena dusa. Makanya bila Tuhan mambari kita tu bataubat, batarima kasih lawan Tuhan. Paham malah kita? Ngini aja diulak-ulak jadi wali. Bilanya sudah tabuka dinding, dinding hati ini tabuka sudah, itu jadi kekasih Tuhan. Karena melihat Tuhan dalam af'al sidin, melihat Tuhan dalam ciptaan sidin. Ayo, lupa lih lagi lawan Tuhan. Mun melihat sidin, mata melihat ciptaan sidin, hati melihat perbuatan sidin. Hah. Apa lagi? Nah, kenapa aja mati kada kawa nang kaya ini? Dusa. Jadi mun handak dibari ini, minta ampun, bujur-bujur betaubat. Amun inya bakait lawan manusia, napa kaitnya lawan manusia? Betambah lagi sebuting, minta halal, minta ridha. Misalnya taambil sandal urang, sandal ulun guru aja hilang di masjid. Mbah itu ada sandal nang lain. Ulun pakai ai, nyawa jadi maling jua. Maling kedua, maling pertama maambil sandal sorang, maling kedua nyawa mamuruk sandal nang bukan sandal ikam. Sajadah ulun ja hilang di masjid, mbah itu ada sajadah nang anu ulun bawa ai, gagantiannya. Kada bisa gagantian nang kaitu. Kupiah urang tatinggal di tuh, di pauduan. Baiknya jar, aku asa kada bisi kupiah nang kaya ini. Ambil ai, pakai, bawa sembahyang, cuntanan, mau leh ditarima oleh Allah ibadah. Biar ha buruk haja ikam, tapih rabit katimbang tapih BHS, BHS lah, BHS, BHS. Tapih napa itu? Hah? BHS. Dibalik-balik haja ah kalau anunya ning itu. Amun kawa, cuma wahini pintar banar nang baanu jua, nang bacipta maulah tapih ni nih, atas bawah diandakinya merek ni nih, kada kawa dihilang-hilangakan, dilipat-lipat ka mana kah? Maras sambahyang di balakang, mailah ujar. Pas subur ni BHS tarus ja tapih. Artinya tapih BHS ni nyaman dipakai, larang harganya. Kawan nang tapih nang 40 ribuan aja sembahyang. Saurang batatai kawa manukar 20 lambar nang 40 ribu. Ayo, makanya urang saleh tu kadang manutupi banar daripada kabagusan pakaian itu tadi, itu manjaga hatinya urang nang susah. Ampun urang, kupiah-kupiah urang jangan diambil. Kupiah ikam hilang, habis dah waktunya ikam dititipi oleh Tuhan mamakai ngitu. Jangan maambil ampun urang, tadua. Urang jadi maling, saurang jadi maling. Ya kah? Kada kawa dipadahakan bahurup. Cakanya nang mancuntan tadi batulis nah, manulis di kartas inya. Artinya kita bahurupan sandal ning ini. Ulun makai sandal pian, pian makai sandal ulun. Tuh nyata tuh sudah. Mun batulisan nang kaya itu diandaknya di sandalnya. Sandal kita misalnya nang harga 700 ribu, sandal inya Swallow. Nah, batulisan, bahurupan kita. Ulun makai sandal pian, pian makai sandal ulun. Barilaan jadinya. Nah, pak diandaknya. Aku jar sidin kada rila maambil sandalku nini, aku hanyar manukar, hanyar ampat kali makai. Hanyar ampat kali makai itu gin ka masjid haja jua. Mun ka undangan kada kubawa, aku asa sayang bangat. Karena ka masjid tu pang kubawa ngini sandalku ni. Harau jar sidin ampat kali mamakai, kada lidat lagi tumit sandal ni nih. Maling nini jar manu, sakalinya sidin manculup ka sandal, daripada parai jar sidin culup ai, berarti pian ikrar tu maakui ngarannya, barilaan. Mun inya kada handak marilaakan, jangan dipakai sandal nang itu. Tu mun inya manulis jua ni maling nang baik. Nah. Bahurup nah. Ulun kapingin sandal pian. Ulun pakai sandal pian, ulun gantii ni sandal nah, sandal ulun, barilaan. Ujarnya, apalagi inya batulis, apabila batis pian sabalah haja manculup sandal nini, berarti pian sudah rela bahurup sandal lawan ulun. Napa habar? Aduh. Ha. Dibila inya bahalat bahalang lawan manusia ni masalah dusa, bulikakan. Bulikakan. Tazalimi hak orang, bulikakan. Nah, itu dusa lawan di kita, itu maulah dinding kita tu nah, kada kawa musyahadah lawan Allah, kada kawa muraqabah. Mangaji ilmunya, ilmu tauhid, ilmu ma'rifatnya ngaji, paham ai, makai kada kawa. Kanapa makai kada kawa? Tuhan kada manulungi hambanya nang badosa. Maka syaratnya wajib bataubat dulu. Paham ai lah? Nang kaya itu, kaya apa? Banyaki baistighfar, minta ampun, ya Allah. Ulun banyak banar malihat nang kada baik mata ulun ni, ampuni dosa ulun, ya Allah, dosa mata ulun. Ulun banyak banar mandangar nang kada baik, ampuni, ya Allah, dosa talinga ulun. Ya Allah, ulun banyak banar maucap nang kada bagus di muntung ulun ini, ampuni dosa muntung ulun ini, ya Allah. Ya Allah, tangan ulun ni banyak manjapai nang kada Engkau ridhai, nang kada baik. Ampuni, ya Allah, dosa tangan ulun. Ya Allah, batis ulun ni banyak malangkah ka tampat-tampat nang kada Engkau ridhai. Ampuni dosa batis ulun ini, ya Allah. Ya Allah, parut ulun ni banyak baisi makanan minuman nang kada Engkau ridhai. Ya Allah, ampuni dosa parut ulun. Ya Allah, kelamin ulun ni, ya Allah, banyak nang salah sasaran. Ampuni, ya Allah, dosa kelamin ulun ini nang salah manyarudup, nang salah sasaran. Ampuni, ya Allah. Ya Allah, hati ulun ini banyak banar salahnya, banyak banar dosanya, banyak banar sangka buruknya, banyak banar sangka jahatnya lawan hamba Allah, banyak banar dengkinya lawan sesama hamba-Mu, ya Allah, banyak banar hasutnya, ya Allah, banyak banar cinta dunianya, ya Allah, banyak banar hal-hal nang buruk, ya Allah, nang ada di dalam hati ulun. Ampuni dosa hati ulun, ya Allah. Ya Allah, tutupakan hati ulun untuk manggawi dosa. Setupakan tubuh ulun daripada mangarja parbuatan dosa. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, banyak banar manusia nang ulun zalimi, ya Allah. Manusia nang ulun hianati. Banyak banar manusia nang ulun dustai. Banyak banar manusia nang ulun sakiti, ya Allah. Ampuni dosa mereka, ya Allah. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Ini amalan mati handak husnul khatimah. Jangan dianggap enteng. Astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Imbah magrib 11, imbah isya 11, imbah subuh 27, imbah juhur 11, imbah asar 11. Banyaki lagi, malah bagus. Mati ni nah lah dalam keadaan orang muslim ridha lawan diinya. Ujar Rasulullah, "Wahai istriku, wahai anakku, janganlah engkau tidur sebelum engkau mendapat keridhaan kaum muslimin dan muslimat." Ujar Rasul, ujar para si bini Nabi lawan anak Nabi, "Dimapa itu ya Rasulullah?" "Ucapkan olehmu permohonan ampun atas dirimu dan atas seluruh kaum muslimin dan muslimat." Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Baca aja amalan husnul khatimah. Dosa diampuni, kaum muslimin diampuni jua gara-gara inya membaca istighfar nini. Lawan, tahu leh lawan. Istimewanya urang membaca nang ini nih, ketimbang kita membaca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tu sagan ikam sorangan ja. Nyaman lah ikam masuk surga sorangan aja? Hah? Nabi Adam aja kesunyian sidin dalam surga. Ikam masuk surga sorangan aja, nyaman kada? Rami kada? Kada rami. Jadi mun kawa masuk surga tu lawan urang banyak jua. Maka ujar Nabi, siapa nang maucap astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, Allah beri pahala sejumlah orang mukmin, orang mukminat lawan urang nang maucap ngini. Yato, yato, imbah tuntung sambahyang, bus, tarabangan. Ucap, bus. Imbah tuntung sambahyang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, bus. Ayo, kada napa-napa jua kalu digawi. Lain handak baheran apa kami, ayu ha. Mun handak makan haja, kadanya habis jua nasinya kalo. Lawas kada jua mambaca astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat. Tapi pang, Tuhan ampuni dosa sorang. Dosa urang nang kita zalimi itu diampuniakan jua oleh Allah. Lawan pahala diberi Allah lawan di kita sejumlah urang mukmin laki-laki, urang mukmin perempuan. Saapa pahalanya nang Allah beri lawan urang mukmin laki-laki lawan babinian, diberi jua lawan di kita. Ya tu kulir aja. Dusa ti pang. Dusa. Sampai baistighfar aja kada kawa lagi. Lihati urang nang katuju baistighfar tu, pina nyaman aja hidup sidin, pina tanang aja, duit pina banyak aja, kada mau habis duit sidin, ada aja. Hah? Kada ngalih urang banyak istighfar. Maka minta ampun kada sagan sorang jua, bukan kuitan pulang. Belum lagi memintaakan mukmin mukminat sorang lawan kuitan dulu. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. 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 Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Jangan koler muntung bapander nini. Amun handak dapat menyaksikan kemahakuasaan Allah menyatakan di dalam dirimu dan engkau melihat akan segala ciptaannya dengan mengingat Allah. Jadi urang nang kawa maingat Tuhan tu karena taubatnya ditarima. Taubatnya ditarima, lalu Allah tulungi urang ini. Nah, makanya taubat tadi adalah pemberian dari Allah lawan kita nang mesti harus kita jaga, nang kita syukuri. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah di lain akan datang kita membicarakan pulang, mengaji kandungan kitab Sirajul Huda ini di dalam sifat kalam. Wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa guru-guru kami, ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta rida, ampun maaf lahir batin. Ya.